Sound operator, please, nggia ze. Apau chang ge anui theme song tew gu lei, demo ne tew gu lei, haimena tew da ze. Track mak ge demo ne tew lei. Chi da kai lau. Anui haimena theme song tew gu lei nui, demo gene. Heleu mpha lu ze. So, kai de lau. Choir ramme le, choir member ramme, le ze hang ai ku lu lau. Haimena tew lu nui. Haimena sapchu leine i gu lei. Theme song lei, haimena sapchu lau. Mui wang dezai, tewnei se de, tew dai chi la. Nang pum sak i nang lui ibe luage. Hello, hello. Hei ka'nggiabe dui. Tingwang ze tuâ zu kei lei. Hallelujah, hello. Hallelujah. Kita la. Mister Italak Deige, Mister Italak Deige, nang su na ka nang ze lamui. Alia besuame, ai announcing board ge nang su nang ze lamui, nang loke, na ka ge wang a lau zang su kuai se la. Hello. Saina samkat, hegi hige saugume nangnui gu mobile phone, saugume nangnui gu phone tew nggai ni ze la mei, nangnui aige wang ze, tei le lau kaseube rang ai ze la, saugume, rahangme heleume nangnui gu phone tew nggai ni ze la mei, aige wang ze, nangnui gu phone ze, tei le lau kaseube rang ai ze la, zaine, rangsi gai dai ze, bracelet, heleume, nangnui gu bracelet tew nggai nime bam di zai ane, wang ze aige lu le lau seube rang ai ze la, zai. Luibuame ndaikau kelang ra lau. Aige anui gu, mpakpai muffler, mpakpai muffler du tew ngga gai nibe, chuna pî ibe luage kebabe ze lu le lau. Nangnui wang ze, nangnui gu tei le lau seube rangsi gai dai ze lamui. Hallelujah, hallelujah. Ringbe tun makbe pei gai gu lei. Tau len tau sam ne sap mi de. Ta chu ma ri zai. Hegumbe. Acha, haimena toi da ge, ta chu de che. Hello, Mister D Talak. Mister E Talak. Mister E Talak, nang su na ka nang ze lamui nang keluabi ze ndage la mei ze aige wang ai lau bang su kuai dai ze la. Hegi mai. Program su tew kei. Pehî ze 5:30 kai dane 6 keu ziu da. Anui program kie ze bambe ziegene, seu ze leu tew ze bam nei da, seu lu du. Anui program tatkeu ra hangge tew gu de lei, cheube rang du ai da. Anui chuna gu tingmui gu program zane formal service tew zane ga da. Seu ze anui direct ze, seu ze namai ane skit kanthabe ne drama, seu ze anui direct gu tiu lei. Chipau suage anui kelum mai lu dezaine anui program tewchu lei cheube rang gai. Zaine anui helui lia mak daulakbe keseine lia gai gu. Seu lu zaine anui drama ze skit ze ntha su gu. Chipau chang dene, cheu ze luai lu skit luai dezaine anui artistme ramme dage heleu tew ra hangge pehî pei dai gu. Zinai pehî pei kam mak ze heleu tew ra kiwangme, lim ra kiwangme ramme lei ze lamui. Zaine sau saume extravaganza ge tew gu leime hangsang mâ pei wang ze lamui. Heleu runne mak lei extravaganza hi ge ze tewbe ze. Anui heleu ane artist hangkereu lamui da. Mâ kedaube, samcheibe, anui youth merua gene talent bam ramme pezat pezat tewlia ra hangge anui expect tew lei. Heleu tewme ramme du ane, eu lei, pehî lei pei u lei, cheu lu du heleu ane artist hangkereu lamui da, chigene heleu kai si dai na heleu run ze, king lei lak ku da, zene chamcheibe item ram lei ze bam ze na, anui committee mbia gene welcome tew lei, cheube rang ai da. Chuna gu anui kelum mai rabe, anui program chu ra hangge kelum mai ra hang zene Mister Ngamtuing Pame, Evangelist Mpaningdi, pa gene kelum gai gu, zaine opening song a mak kagai leu du, letpe pe heleu kat tew ra hangge, live perform tew ra hangge, ZNBC Tamenglong bau, Lungtuabui and Friends penui ne live perform tew gu lei, aige music system ibe pungwang ai lu ze, track run ze tewba ne mi lungwang changme lei, live perform tew ze heleu tew gai gu lei, seu ze rang lei, seu ziegene penui ne first opening song ze penui ne lu gai gu, chipau changge acknowledgement ze wang gu lei, chipau chang dene, seu ze skit gu criteria kesak rang ai ra da, zene judges meramme lottery tew ra hangge ready tew kuai ra da. Mister Ngamtuing Pame pa anui ruage bam dizai, aige kelum ra hangge, anui kelum mai lu de zene anui tâtew su ra hang ziegene pechu kuai ze lamui. Mister Ngamtuing Pame, anui ruage bam mei, wangchang mak rei mei. O Marima. Sau du kai na se. Program ge giaktau lume du ane repeat tew ngaraube ziegene, kai mam ramme, evangelist meramme, president meram du seu ze pekak pekak ge, anui adjust tew lei, selus du, wangsang mak bam dizai ne, aige, anui gu ES ne, seu ze kelum mai lu, anui tâ su ra hang ziegene, pa ne kelum zun nai lu ziegene, anui tâ chu gu lei, seube rang ai da, anui ES ne wang ze kelum mai ra. Kelum mai ra hangge haimena misumui ge. Hera anui peu Tingwang, nang kehungbe, kanggiabe, anui reige sau mak che bamme gum, namai tenai mipui, anui Youth Conference, pakenabe mai, i ne ze, tingchua gene, chuna, kemuibe kechangbe ngua dei bei ze tuakeu de lei. Tingna hige anui hangge service pemi hungbe, class pemi hungbe, pelane teikeu kam de lei, zai suna hige lei ze anui kemuibe hige program kibe ramme anui hangge kedai lu ze lamui lei. Anui ne drama gene, zai heleu gene, dekau gene, nang gu zierang tew ze, nang zi tew ndi rabe program pelane teiwang gu lei, aibe leine Khrista nang dage balai lei, keune ze zuai ramme, zai ne aige châugumme ne sam sai rabe, ai pelane ze, nang ne herui ne ngua kacheu gai ze, anui hang tewbe na hangge, item teikiebe leine, herui sige ntuachu ra, kedeiperei anui kelungbe sige ntuachu ra, nang ne hingnam sie lau. Wang ai ze bambe, anui hang tewbe na zai program pelane, nang dage balai lei, nang ne ngua rehei gaibe lunei ze, anui peu Tingwang dage Jisu Khrista zi ne ki ze kelum lei. Amen. Tewhereu da, anui gu ES ne wangkelum zun nai bibe ziegene tuan da. Chizai program ge rawaibe wangsang makbe ziegene kelok kelet ze rang ai da. Chuna anui leukuaibe live perform tew ra hangge ZNBC team medui anui ready de mei. ZNBC Tamenglong, anui live perform tew rabe ready dezai ne, chuna wang ze pehî lu lu lau. Chi heleu tew lui dezai ne anui acknowledgement ze gu dai gu lei, chibe rang ai da. ZNBC bau hangge pehî pe da. Tuak sang da, sound zangme check tewbe lu ge lu kat. Heleu pedam poine tew gai ra da. First verse nai chorus run tew gai ra da. Chi loi suai dene kat tew di lei da. Check, check, check. Pehî ga lei ga lei run da ze. Tew nggai lakbe ge kedui tew de ra da. Romans 7:19 gene anui gu speaker peu nung karang ai da, Saint Augustine Pearce gu. I tew ai lak leu se du tew dai. Tew neibe du tew mak. Kaseube gu heleu de lei. Pedang kedui ne tew ra da, sound check tewbe tew ze. Check. Track kena ready da. Painting the town. Okay, check. Sui de re. Bibang ne sui de re. I seu ma ko kua. Check. Sound check le nu ka nui. Okay. I ka opening act ge live sound system ai zeu teiwang lu ze guitar be lu ze leu tew kau du ngau ma, lin ra bambe du ngau ma, heu ge milung neu zu ge, tewchi ze bam leu lei, haimena tew kam mai lau. Anui si tew ze bambe, gu zeu tewbe diguang gu leu lei. Second Triennial Conference ge solo competition ge i pau leu tew gai lei. Nga prize tu pei mak tu i lei be, prize a pei da. Lulu ze Betsy du kuwang da spau kum ze anui gu ge pei tewpeu, pe zi ku gai ze kebau ne security tew ka mi kum da. Prize ngau lu ze penang ge pei tu di ta kang, ngau ngau da ne. Dezeu kai mi du si mak ka. Pau leu ze tew ra da. I guitar be dai u kau da ze ai ze mic stand kai ne i ra gum ta kau. Hello, check, hello, check. Hello, check, hello, check. Hello, hello, sound check, hello, check. Hello, check, hello, check. Hello, check, hello, hello, check. Haimena du surprise tew ra de. A gu, anui gu music team bau kang du, penui sola rang tau mare de. Kau le tew mi ze. Hei rapeu. Check, check. Check, check. Hei rapeu, i ne mau gai bam sede, sede, lu gai dai lau. I hemui kedige lungbe zene, nang sang mau ze bam lei. Kau bam sede i chu dai gu lei. Mau bam sede lungli dai gu lei. Hereu bam sede lung bam gu lei. Punggu, i punggu cross ze. Kedeime anui gu huite ge ze, hingbe siabe pui lei. Dage i tat kara si ma ta lei. Herui mi tit tibe zene. Haimena tew lau. Kau bam sede i chu dai gu lei. Mau bam sede lungli dai gu lei. Hereu bam sede lung bam gu lei. Punggu, i punggu cross ze. I hemui kedege lung bam sede, rapeu lu gai dai lau. Kedi hemui furi pungbe zene, rapeu ze i pie ngam la lei. Kau bam sede i chu dai gu lei. Mau bam sede lungli dai gu lei. Hereu bam sede lung bam gu lei. Punggu, i punggu cross ze. Chorus haimena tew sam reke. Kau bam sede i chu dai gu lei. Mau bam se de lungli dai gu lei. Hereu bam se de lung bam gu lei. Pung gu, i pung gu cross ze. Pung gu, i pung gu cross ze. Haimena tuâ lei. Tuâ da, amen. Hello, hello. Sui da, nui ne, seze live perform tew bibe ziegene, nui namai gu sound system hire tew wang ai lu ze, artistme hangkai e tew di da, hangkereu tew wang dai rei namai mui zeu ge, seze live perform tew kau ga bi ge penui ne, tew gai gu lei ze request tew wangbe luigum ze pehî pei da, tewmi ze tew beibe ziegene, penui zu lei ze tuâ de lei, peize Hera ne hingnam mai ra de lei. Chuna i, seuze, naikat naikat tew ze, seuze anui luiliabe ta tew ze bam da, anui last mai ne, pei dena pei kam lak tibe ziegene, seuze namai ge lei ze, namai gu skit, ntha wang rabe ge, judges tew ai ramme dui, seuze i kupat kai u lei, kupat kai dezai nangnui hereleu sedu aige stage ge wang ai ra, wang ai lu ze nangnui aige, left side ge wang ze ntau ai lau, ntau ai lu ze lottery, pe ge bamme leine nangnui discuss tew lu ze ready tew kua ra, seu lu ze, i, aige anui gu, saibe, zi tew ze, ku zene MC Armstrong pa hangge lei ze pehî pei gai ze pa, seuze speech peibe kakge anui ready tew kam lu ze skit ze, seuze anui ntha su de lei, seube rang gai. Anui namai gu skit judges tew ai ramme dui, Mister Nami Neume Lalong gene, number 2 ge Kuchiheu Pame Mpangkang, Namchung Riame Longma, Ralu Neume ZNBC, Haizuawang Neume New Magulong, Kibamteun Riame Kipeilua, Miheulungbe Kuame Maboram, Iningchibe Neume Poklong, nangnui hereu lu sedu, pesuage tewang ai ra mei, aige judgesme dui, dezaine committeeme ne, organizing committeeme ne, penui zu, acknowledge tew ai rabe ze, chuna tew ai ra da, chipau changge liame right side ge nangnui ntau ai ra da, pesuame keu ai ra da, hereu lu sedu. Skit namai ntha rabe ze Lazarus gu story gene Bible gene lupatbe ne ntha gu lei. Chize participants ramme ready tew kua ra da, lottery ze, lottery kuai ra hangge participate tew ramme leine ready tew ra da. Nangnui liame guang ai re, judges benui aige line tew re, nangnui hangge, kela ibe peu lei. Wang ai re. Seuze penui du num tew ai bei ze anui committeeme ne, seuze nangnui hereu lu sedu namai gu Fourth Youth Triennial Conference ge nangnui ne skit gu judge tew ai ra de lei ze num tew bibe luigum ze penui wangsang siak ze wangmi ze wang ai bibe ziegene, penui zu tuâ de lei, tew hereu sang de lei, seube committee mbia gene tuâ som rang ai da, anui ne kedai ze bamme penui hangge chuna pei ra. Nami Neume, Lalong. Nangnai dage kuai pat pat pat, ku pat tene, judgesme ram ne, seuze. Lunei ra da, pehî tew ngga da, seu lu sedu pei mak dau lakbe, bam ziegene, seuze, anui tew mak siabe, seuze, tingnai mikpui ke ku tew ze bam da. Chipau changge, namai gu announcer tew aibe, namai gu announcer tewme dui hangge lei ze, Ndaming, Aringle, Ngauile, penui hangchum lei ze, hereu lu sedu, wang ai ra, judgesme hangge, seuze anui chuna kela, zaine acknowledge tew ze bam hi, loi dezaine, announcersme dui lei ze, tewang ai de ra hangge kui ze lamui lei, Ndaming Riame, Namrengram, Aringle Longma Baptist Church, Ngauile Disong CBC Peren. Judgesme dui, tew hereu da, tuâ da, nangnui aige side ge ntau lu ze nangnui, chuna, tatkeu rabe gu, lottery hangge nangnui keda ku lu lau seube rang ai da. Announcer tew gai ramme dui, tew gai ze bamme dui, zaine tew wang dai ramme dui. Aige ngau i le, ring le, ndaming nui hereu le sedu, wang ze sapai mei. Nui du tew hereu da, pehi tew ngga da, se lu sedu. Anui committeeme ne, seu ze nui hangge luiliabe tew hereu da. Penui hang sum du ze, seu ze namai acknowledge tew ei tera da. Zaine, anui ruage namai important guest, anui ZBC lungge mâ kechime, anui hangge samibe exhortation, anui youthme, zeume, chang na sime, namai ge hall ge ntau ze bam lungki ge, seu ze samibe sai ra hangge anui ruage wang ai ze bambe, anui gu asaibe, pe zi ku ze Armstrong Pame, IAS, Joint Secretary, Department of Higher Education, Ministry of Education, Government of India, pa anui ruage wangsang ai ze lamui lei, wangsang ai ze bambe luigum ze, hereu le sedu pe suage tat wang ai lu ze, pe hî lei ze tei nzeu ra hangge, kuai ze lamui, pa ne anui hangge, luibuame hangge, youthme hangge samibe, seu ze keseu gai gu lei ze, haimena, tatpat tatgupat tew mak ze ngkingrim mai ra da, anui hangge, aigumbe pe hî ngau lak sang ku da, pa Delhi gene, tieme ne anui hangge samibe, rang ai ra hangge wang ai sang ze bam ziegene, pe su lei tuakeu de lei, seube rang gai, anui committeeme ne, seu ze pe su, heguatewbe tew ze, anui morphla gua kai ra da. Haimena ba pei ke. Seu ze chuna pa hangge pe hî pei da. I wang lu lau. Railangme ge Happy New Year. Sanchibi lau, Happy New Year. Ai alam pei light kapai dau bui mi ni, ngau chang mak gui kau. Light adjust tew bau kang. Nui zu ngau kam mai de nang samdam mi ra na kau. Okay. Misui sang de lei. I service tew gap na su ze, hezieme gu program tatbe bam leine ge, tewbe namai ne nzina ngau ngkie lang rei lei. I ne mau dina chi mak kan du, 2011 mi, 12 mi ge Mohor ge lei ze a gumba youth festival kat tew gum lei. Chipau ting a pau nzina kie mak rei da. Anui, hezieme ngiau a kiebe ze aie. Ziem leina che anui bak tuai ze miram. Nzina chang na psi guang luage, guangbe gu ruage, guangbe ruage, maybe at least nzina chang ka hai teset, hai sena ria ne, hezieme ngia leu de lei, ze num ai lei. Misui sang lei, audience kedi kedibe ge i sam lei ze dam tau lei, rane ngia bei ze college kedi kedibe ge tat tene nzina chang mengeu, auditorium kat pui kit. Tau bui ge ga chang mengeu si ge lei ze ntau tau lei, sam dam mai tau lei. Leu du hezieme ne apau zeu zeu guangbe ruage sam dam mai a nemai cha ngaube ze, I believe it is a sign of progress. I believe that the blessings that God has been blessing our people is being revealed today in our midst. Sui lei, i nemai gu program ge guang ai nei sang lei, leu du i guang nang la kumi za ze heu bam lei, bam lei stu, a gu department, a gu ministry gu program tewbe ze, fix tew ai lu ze dau bui design a, maybe few hours, makchai tingmui kat leu du nangnui du ngau ai ra hang ze, pehî chak luage rane nggia ai bei ze chak pat tei, ngka nangnui du, a kuâ singme ne, anui kuâ singme ne, apui kuâ singme ne, peu kuâ singme ne, ’mpau ’nsam dai ra hang pehîbe ngau lu ze railangbe ge anui Rapeu du di ze tuâ de lei. Pakenabe ge nangnui program committee bau kang, aigumbe program di ze ’nrang ai ze bam ze, nangnui du tew hereu sang da, nangnui hereu aibe ziegene aigumbe success tew ze bam de lei ze, nangnui du tuâkeube sam tew ze, on behalf of myself and my family, nangnui du greetings pei dai de lei. And last, ketangbeu kam bau kang, you have proven that despite being a small village, you can do it. Hall tew ane tewmik sang de lei. I am very impressed. So, haimena ba pei lei ketangbeu kam benai nangnui committee bau kang hangge. I nang keubibe ge, I samdam ba disturb tew biu da, leu du please bear with me. Namai ne chu ngau railang ba, sau sau bam lau. Armstrong du mai ne ngau rai ri lei ba, TV a ngau ba mak pa, YouTube a ngau ba mak pa, physically tew ngau railang ri lei heu ba. Cha, can I see your hand? Manipur a bambe ne kieme ngau di leu da. Nagaland nai Assam a bam bau kang. Oh. Hot water? No, I told them to bring hot water. Nai kat i sauram ma cha, Mbeipurom ko, Mbeipurom, I think it is in Assam. I a guang di a, singme sang ze, Armstrong sau lau, penui neu ge ko, i ne sap la chu lu sam te, oh, pe zi a di sang du kau pu sei lei nui. So, de gu mi he lei. So, I am a testimony, I am a witness to the prayers of our people. I ngka tew ze bamme, makchai pung ze bam ta, makchai a keringting ze, nangnui kesing ramme, ngkeu ze, puipeu tew ze bamme, nangnui ratuai gu perachi ka'nchibe ze, a tâ ’nchi ai tau bei ze namai, ra ne nggiai bei ze, I a gum tâ tew ze bam de lei me, ze nangnui haimena tâ tuakeu ba tew ze, I nangnui suage testimony tew ze pei de lei. Ra ne nggiai bei ze, I tingkum 16 service tew, service tew chang da ngka, 2009 August kum ne result declare tew luai lube sang training tat ra hangge Mussoorie ge guang e suai tew gap paime mai ne su ze anui gu service ze count tew su de lei. Chipau ne tew su ze namai ane I SDO lei ze tew lu da, DC lei ze tew lu da, Manipur gu secretary ta tew ablang tew lu da, heu lu ze, ra ne nggiai bei ze, nzikum 2025 kum ge, anui IAS thapatme ruage, anui IAS thapat lui gap tena selection tew ane ga de lei. Heleu du first IAS thapat lui lu sang, anui du thapat lui lumbe ruagene kelang daibe gu empanelment heu lei chize, chipau gu IAS anui gu batch ge zina 118 thapat lei hangna achai da. Chipau ruagene zina 116 ruagene anui du Joint Secretary empanel tew dai de lei, tewbe luage hang 16 gu kepai dai lei. Hera ne nggiai bei ze hang 16 rua ze kezau lu ze, chipau nzikum February keu ne su ze, I ngka Joint Secretary tewbe ze tingkum kat tew sang dai ziu de lei, a gu ministry ze Education Ministry. Education Ministry, hebane, chikam mu da, nui phang phang a dau kung ya da, ai a guang kau ram ze, kelo kelo represent tew kau ram ze, na I detail a rang mak ku da. Education Ministry kangge department kena la rei lei, school du class 12 ngkang pie ba kat, college ne su ze PhD sang ba pie ba he, scientist, college, university du pie ba, chipau a ze I ngka chipau gu joint secretary tew ze bam de lei. Chipau lung ne lei ze ministry kangge portfolio mering ta la lei, portfolio. Chipau lung ge a hang portfolio kechum medai pei bei ze one of the portfolios ze college pe bam cham cham ga India pelui ge college ramme degum tew function tew ze bam mi, penui building pe ge bam mi, penui hostel pe ge bam mi, heu, hezam ram gu training pe ge bam mi, chigum ram hangge anui scheme sanction tew ze crore 13000 gu scheme kat i handle tew la lei. Mai Nagaland na guang lei ze chipau gu scheme review tew a guang de lei. A gu jurisdiction i ne tew ze bam ze India pelui de lei ngka. Chipau gu scheme ze kat ta, second scheme i ne pie ze bam ne international collaboration heu lei. Indiame ze ngka kedei peirei pelui a tewbe, we have the highest number of young people and school going and college going children. Indiame lung, within India, crore 25 school napoine. Ne college ta kau ne crore 4 a lakh 50 la lei. College admission tew ga paime ne su PhD sang ba. Anui gu population ze kebe dadege, all other countries are very interested. Pelama ne ngka Germany, kaham ki British me ki lei seu, Spain me lei seu, kele kele, penui tane college bam mei leu du student ga keu di kau. Ebe dadege, they want to collaborate with us. A gu routine ze gum se, every day, foreign dignitaries ramme, i guangsang guang a mai hegi Spain me gu ambassador anai meeting tew lu ze, pung 2 ria meeting tew lu wang lei. A gu client se ra da, i ne meeting tew bam bau kang ze, every day, foreign country, foreign delegates, kat kena, kat kena, eu dau lei. Se February keu tarik 18, 19 mai dene, India ge AI Summit, Artificial Intelligence gu summit bam lei. Chipau ge guang herua rabe Spain gene university 92 gu vice chancellor bau kang wang lei. Chia ze Indiame gu university hai kat kapa lu ze meeting i ne collaborate tew a. I ne tew ze bam ta ram ze nangnui tak cheina liai gu lei. Very contrast mai mpui anui gu area mpui ta dai ge foreign rum pau pau du a. Pekeu nsang namang du every 2 months foreign le tat ta ni. Nzikum keu seruk lung a i foreign country mengeu mbe lei. Heheu lu a la wang ai dai ge heu mi hangge tak sam sei dai dai ba. So, just to tell you what I am doing. Nangnui ta hai, nangnui haimena ta ge Armstrong mai ting kau ta tew lau. Heu di na, nangnui kilung ta dai zai ne, nangnui puipeu suage, kelum ram suage, Armstrong a gum gu pie ze la lei, ze rangchang ai lau. Indiame ramme, scientist ramme, helame foreign tat ra. He, sumang ne Harvard lei, Cambridge lei, Oxford lei, penui conference bam herua di na, a gu office gu through ne guang lu ze, anui ne evaluate tew lu ze, permission pei ne tat de lei penui ze. Chigum gu ngka i ne portfolio pie ze, Indiame gu context ge very important portfolio pie ze la lei, heu ze, nangnui ta ra de lei. I Delhi ge bam zu ra ma lei. Delhi ge nakum 2027 April keu tarik 17 mai dene a gu tenure ze loi gu de lei. Tingkum kena extend na tew dau rei lei. 2029 sangma heleu du, Manipur ga lei ze officer chambi dibe ziegene, yane guang dai gu de lei. Guang dai lu ze 2027 May keu dina, i Manipur ge guang dai lu ze commissioner secretary tew ze department kat tei lu ze bam dai lei, zang heimna ta ra dai de lei. Pau run mak ze, rane nggiai bei ze a gu additional duty tew ze, India government ne district hai kat India pelui ge select tew lei. Agriculture productivity, makchai agriculture related activities, khauring kangkeu ba bei ndu, kat tew ba bei ndu, chipau leine increase tew ra hangge tingkum mengeu lungge. Pie ai ra hangge Manipur gene district kat select tew lei, Nagaland na lei ze Mon district la da, Assam ge district kat mi kena mi select tew la. Manipur gu district pie ra hangge, Manipur gu district ruage Tamenglong pie hangge achu Central Nodal Officer tew bei e. I keu chum chang sang na Tamenglong wang lu pethau pat ti kau ni. Ma heu, kilung Tamenglong wang ze, kelu kelum bei tan ze, heu hangge pethau dau gap ta, hang ane, government gu expenditure ne tatpu ru bam ma hang. Mai le apau gu conference gu guang guang lei, main tew e, leu du, aige kangkut bam la lei, preserve tew bam la lei, fish sanctuary hang kai hang leu du, nui phau sia bei kau da, tang bau kang, ai dikeu ram bau kang, nu ka pie keu a ka ketu ngau mak kau. Ma ka ngau di na video chiam zun nai lu ze heu lei, Prime Minister Office gu presentation ge peilia hang apum sing ngau bam kau lo. Video kap le peilia hang be, heka pui kachei na. Chei ba he. Kata za gu ma ngau. Chi run na, nzina ne kie di kau. Nui phau sia bi bi leu da. So, chipau lei ze a gu mission kediba kat tew ze ngka i a hangge government ne pie bei ze, i pie ze la lei ze nui hei na ta ran lei, chipau ze a gu professional pei ne nangnui hei na ta rangai lei, ra ne nggia bi ze a gu family pei lei ze, ra ne nggia be, aname, ngau hena point rei da lu du, ana hang medai la da, rahangme hangna, leume hangna, Chinglangpeu, Hairachibe ne, tingkum seruk April keu ne su da, chang u da, pa kenapeu ne tingkum mengeu June keu ne chang u de lei, penai ne Delhi gang ka school keu ze la, ana pui kena ne, pai i le ne, school keu su mak rei, nalangpui ze nzikum October keu ne lung rei lei, name hang medai la da, ngka Delhi ge anui haimena bam kam la, suti pap lui ngka Delhi a hegei ndew mei ge ngka kidei a penui bam la rei. Aize a ki family mpei ne da, a pui lei ze Tamenglong ge pa hang i ze la, ra ne nggia bei ze, a sipeu Jeremiah, nai penâu pena, hangna Delhi ge anui bam ze la, aige kina lungtuabuing nuka heleu nduaipeu ze da, nuka sipui ramning hang aibe ze, haimena, kilung leine, i kam ze la lei, ze nui haimena ta, family side ne du tew ze, nui ta rai de lei. Mai, youthme kie ze guang luge, i ne nangnui ta, 10 minutes, 15 minutes challenge tew de ma ne. Bible sam ne kia pa lu ze i challenge tew dia ku lei. Psalm 1, 1 to 3 kia u lei. Blessed is the one who does not walk in steps with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. 3 ge i ne emphasize tew nei ne. That person is like a tree planted by the streams of waters, which yields its fruits in season, and whose leaves does not wither. Whatever they do, they prosper. Anui youth meeting ge nangnui gu theme ge lei ze, rongchi chak kai lei. You have to shine. Nangnui gu kebab ze liai ngam ra. To do this, the first principle is you got to walk in the way that God wants you to. The challenge of the youth is this. Mai ane, mai gu rehei gu youth, today's youth. Minute kat tu attention pei ngam lak tibe gu generation guang di kau. If the video is not interesting, you want to change in 10 seconds. If the message is not interesting in the first 3 minutes, 5 minutes, message ngking sia lei. So quick, fast to judge. Kelum tie bi bei nu, kelum tie lei. Hey, you stop listening to what that person is going to preach, is praying about or what the video is trying to convey. Attention span deficit generation de lei anui ze. Aigum gu generation, aigum hi ge, how do we as a Zeme youths take up the challenge? Nangnui haimena ta i challenge tew ni lei. In last week ge, kelua ge bambepeu, hangkatpeu i phone tew lei, pe kinapui atai a bam mei dage. Nangnui tâtew maube, penui tas kanthabe gu language ram ze heu. Kau lei a, call break lei ma, kau lei a, apau ramme, heu ramme. Phone pau pick up tew ge. Nangnui tas kantha wai bia. Bam sia dia tas kantha lei, ai de ni. Kau tâtewbe bam sia lau. Why are you wasting your time? Yes, there is time for leisure, there is time for pleasure activities. Heuleu du, in the middle of the day, makchai tingchu sun su lu ze bam sia su di na, what are you doing? I Orissa ge 2024 November keu ge election duty hang tat lei. Tingchua pung sena sun tepat ge voter sam kia gu tai ge mpeu nung sam ramme ne zau sam neu lu zei di kau. Tingchua pung sena sat runrei da, chipau hi ne zau sam neu lu zei su di kau he. Heu di na, when is he not drunk? Tingchua pung sena sat ta zau sam neu di na, pung dai zeu ge pa meneu mak lau, heube de, i ne neu bei de ni. Heube ge 24 hours lei zei hi run gap de lei. Neu mak ze, heu sam mak ze. Penui nâu ramme ne, sui Orissa ge government ze, nting sang kau government ze, i sang kau. Hebi lei ze, kilo ngkai mengeu ngeu pei hangkat hangge heu. Ne, ration lei ze, ni rekang lei ze, kelak ge chang nap si si pei bei ge, penui tew sa kang a bam di a sui. Penui gu only duty ze zau sa ra run di kau. Tribal area ge gu dai ge gum se, forest tat lu ze ngkuidui lu da, katew da, katew lu, ngkuidui ramme teikeu lu ze, dukan a zuai lu ze chipau ramme ne, hezau lui lu guang a, zuapatbe ze ne sui, hezau luibe ze, hapta keria sakbui hangge heu. Government ne hebi pei ngkie bei da ze, chine heu hezau langtri ai dei di di kau ni penui ze. Are we falling in the same categories? Youths pau kang du i ne challenge ne ze. I a gu career, makchai kau a gu position, how did I achieve? Rane ngia bei ze a gu academic, leisi ketei ham luage, I work really, really, really hard. Rane hingnamai lei, heube lei su du, i lei ze nran sang ra nai lei. Saturday mai school pie pat dezaine, Saturday mai ane pung 12 ne school pie lei. Pung 12 lui gap tene, miramme ntha tat kam. Tingna tew lui gap tene, by 2 o'clock. Tingna pung 2 gum hi dene, hegi pung 4 chang ma gum a leisi kia, chipau lui dene ntha tat. Sunday mai lei ze raki pie pat lu, tak tew lu, Sunday school tat tu da, Sunday school lui zai ne, guang nai lu ze, hegi raki ane nam ramme keu ga mak pe, I used to study the whole day. Heu lei, I work really hard. Heu lei, leisi ketei blang a lui da, ngka saiba tew dai, a lei ze gum se. Nangnui ne ning ai ba saibe ramme temik sang leu lei, nangnui ning ai leu lei heu. Metan tew mak bei du telup tew kau ram le kie di a sui, nui a sui. Ai lau, nui area government service tew ga pe ne ram ta tew mak bei du telup tew a, heube gu mentality bam lei. Anui ne nang lak pa ba kechei mak lei, saiba tewbe ze. Nangnui achu pung 6 ning a, makchai pung 6 pi 7 ning a, call tew zaine, i office ta ntau bam rei lei. I kilung tat tat ze, I go back home at 8 o'clock. Sometimes 8:30. Tingchua pung 9 pi ne kilung ne tatpat tu da. Hegî guang daibe ze 8:30, 9 ning ne guang dai de lei. Mâ da tew sang tew lei anui. We work really hard. I ne nangnui haimena du challenge tew neibe ze, are you also working hard and investing in important works? You may be working very hard, but if it is in a wrong work, tash kanthabe ge, makchai carrom kanthabe ge, heu, chia nangnui pehi kaingkie bam invest tew bam mei leu du, that is not useful, that is not constructive. So nangnui haimena du i ne challenge tew nei ba kat tane, Assam, Manipur, Nagaland ne guangbe youth haimena ze, invest your time in your youth in a right way, so that we bear fruits in every season. Aige Sam ge roi gum ze, season pa ga tene pe si nchi ga, nchi gap, nchi gap ra hangge. So that when God asks you, "Hey, mister, hey, miss, are you being useful to your family, to your society?" You can tell, "Yes, God, I am busy in the right way and I'm being useful." Heube ze, aipau commit tew lei. I don't want you to waste your time. Please work hard. I ne conference kedi dibe ge du, anui zam gu run mak lei, mada, mada bam ma college di dibe nga i ne tat den du aipau sam dam dam lei. If you have nothing to do, nang mâ tew ning pat lak, design a, please go and collect cow dungs. Kebuibe tat collect tew lau. They will be surprised. Why? Kedu tew anui kebuibe kuai lang lau. Kebuibe kuai lu ze guang lu ze har teleu lau. At least you'll be able to grow vegetables for your stomach. Why do you want me to tell this? I want to tell you that you have to invest your time in an important way. Hebe ze i nangnui haimena ta ra nei lei. Second, nangnui drama lam ne tew amring ta la kule lak ku da. Second, 2029, 30 pat te leina, anui ne tew a pe ta ning a bam leine ze, kiebe ze obsolete tew du de lei. Meta ga du de lei. Kau ta tewbe ziegene, artificial intelligence rehei pat tibe ziegene, anui ne luai lak pe, luai lak lei, aya artificial intelligence tei pa him sang lei be leu du. He, pehî ne guang gu de lei, kedei peirei ze. You have to be ready. So look out for what is changing in the world. Kedei peirei ge kau kau keli ze bam mi ze, chi lu ze adapt tew lau. Nungka anui tak tew lui lu, ching ramme ntau kaherua bam ge. Computer age, computer age ze kau lau be. Mâ tew mak ka tewbe rehei de lei. Nzeibe du la de lei. But computer age ze mi ngkuak teilungba rehei de lei. Anui paupai makchai anui puipeu heiting ane physical strength, mipum chibe ne cheu tew wang kie ra, khauring pungwang ra, heka tewpat ra lei. Ngkane anui ruage nu langpeu le Elon Musk su ngam bui a, numai lei a. Deiprei a lung i langpeu ngka he. Anui ruage nu lang kau le Elon Musk su su helik lei, makchai helu a pak helik lei bra, Elon Musk a ngam lak ku de anui. Heleu du, kedei peirei ane ngkane, you don't live by your physical strength, you live by your mental strength. Ngka anui chipeu ni, Dhruv Rathee peu la lei, YouTube. YouTube ge message pei pei pe he. Pe gu earning, ka perun mak ze India ge hingkie lang ba, nzikum tew ze rakang hingkie lang ba YouTuber ruage crore 360 hi lu lei a. Assam, Manipur, Nagaland ne helu tew kau leina gu income, nrachi zu pa gu income kam hai bei du crore 100 chang mak ku ai. Aipau helu gu lam chi kami kau, crore, sau estimate tew bui kau bam, crore 100 chang wang ku a Assam, Manipur, Nagaland ge nrachi zu pa mi, cheu zu pa mi, kai heruk kam hai bei du crore 100 chang a mak wai. Chang mak le he. Pe gu studio point ge ntau lu ze YouTube video chiambe peu. He, technology guru e kau, tech guru ne ne ku ku lei. Crore 360 hi lu lei a. Chigum ze, this is the time where you use your brain to make a living. Ne, sam ne ne ze, haimena heu kamai na lana tewsak pa da lau ai di ni. Sona helu tew ta kam lana tewsak pa da lau ai ni. Tewsak pa da anui ning pa lak ku da, he, apui zang ne ning pa lak ku de ai a. Helu ta tew ta kau tew lau ai ni. Samang ne reheu chi pum kat ge nutrients, material pe ge bam leina tew ai de nai ne, nggeu kam, nggeu ten ra, makchai tingchua tew ai zene, hegi sang ma nggeu ra. Laboratory ne teleu pat di na, tak tew mak tu energy bamme tew ngam di na, tak tew tau dau debe. Chigum hi pat ti de lei. So how do we bring changes in our mindset? Anui heziem ram lei ze, especially youth pau kang, nangnui lei ze ai ning su ai lau. Seu pungluai gap tene helu bi su dai ang nia. He. Hemi ma, helu de la bi da sie. Aipau ta, aipau ram bi dai ya, kat tew dai, kat tew dai. Aipau gu lungsui nia bam bam de na, degum tew ze in the age of technology, anui gum tew lung wa lau. Start thinking differently. Start thinking how the world is thinking. Hebe ze, nangnui ta i mai advice tew ne lei. Kelo, kelo tat dai zai ne. Keseng ram du ai ne dam ma mei du dam keu dai lak de lei. He, ngking ai lu, ngking i da leu du sumai su dai ne, mâ penui ne ning ning ba tew tat dai u da. Leu du youth bau kang. Nangnui kelo tat dai zai ne. Start thinking differently how others are doing so that you can also start implementing. Last ge, leisi ketei ze bam bau kang. Choose your right careers. Nangnui ruage student tew ze guang kau. Can I see you standing up? Sapaine student bau kang hang de zeu bam mi. Sapaine student bau kang. Okay, maybe 20%. Thank you. Choose the right career. Choose the right subject for you to study. Mai i Orissa ne flight ne pablo ge Guwahati ge passenger hangkatpeu gu kau. Mai ane ya sai ba tew bi dage confident bam di kau. He, I can speak to anybody. Flight tai a bam, atai an tau tau pau. Pau a hing ta di kau. Gentlemen, what do you do? Where are you traveling? I la gum lei du rang ai sua ma. I work in Bangalore. Oh. Pelui pi aige Bangalore no, okay. Engineer, are you engineer? No. Pa Jorhat gene, oh, Tezpur gene, to Master of Tourism tew lei. Okay, where are you working? Accenture company a tew lei ge, ya. Pa tourism tew lu Accenture a consulting company a cham chei da na neu ai rei lei. Nang call center a tew bi mi, consultant role a bam mi gum tew bi lau, nang chu gum tew hire tew lau be. Ta tew ga di ngka kilung du kanga ba tew e. Tew nei, metua tew bam lei. Mangalore a, na nang leisi ketei ai benai. Ka nang tew bam ta ma du nzua mak mei heu bia, nzua mak ke, heu ko. Pa Master of Tourism a tew ai, heleu du, cham chei ta Bangalore tew bam lei. So, nang tourism tew ba de la teilung a lau be ge. Ai, Nagaland gu exam thau lei, ko heu pa ze. Nagaland gu exam ge tourism mang lei ze la lei, be ge. Okay. Na nang tingkum de zeu di lau. Ege, tingkum mereu kat te ko. Okay. Na rimpiang mang ko lo na exam tha na, don't go back to Bangalore, start studying. Hebe ko ine. Hebe ka, chu pie lu, sau za, za ning di zai ngua. Chu advice pei a, hebe, chu exam tha nei lei be ge, ya pau exam a, tew lu kau dage, chi di de ngua, ching tew zu na le secure nei, le secure lak tra di kau. Hebe ge, chu pie lu, Sir, what do you do? Ko. Dam kie ba ma nga rau, i le government nam ta tew kau le, a gu I card pei lia bia. Sir, sir, so nice to meet you. Hello. Anai flight te lu ta lei. Hegum ze, choose your subject where you will find a job. Hey, choose a subject where you are passionate. Choose a subject where you can be useful to the society and to your family and to yourself. Hebzang nui haimna tai ra ne lei, student bau kang ta. I'll give you an example. I'm so proud of some of the students that I picked up. Student me, especially helem ramme 2017 gene i Bangalore ge nursing tew wa lang tat te lei, zina hangkai ria lang tat te lei. At least three, four of them mai ane penui nursing luai lu ze, mata lei ze tew lu, telop chang kai mereu tew lu ze, penui kiu family du support tew ze la lei. Chi run mak ze, penui chang kai mereu tew run na i pie lu ze, I'm not satisfied. Penui du Germany lang tat ra hangge ngka Delhi ge hang mengeu nui zieme Germany July keu lung a tat ra hangge, penui ngka German kuâ ketei ze la lei. They are very happy to be nurse. Very passionate. Mai penui Germany tat dena penui gu telup ze lak chum ze chang rengeu ngeu keu tew tau da ni. I believe I picked the right people. I believe I'm in the right job because I find so much happiness in my job. Hegum ze, nangnui school mena tew ze bamme, mena ze. Choose the right subject so that your career will be exciting and you'll be successful. Zang nui haimena tai se nei lei. And lastly, learn to depend on God. Hera ta ngewai ten de ze bam lau. Mai Delhi ge elders hangkat tew a, Delhi a bam mai be ge chi de lei. Anui zieme kieme gup ze, mata tew ane gu kang kie kau, lei chi lei ze sia lei gu ma lei. Mata engineer lei, ke lei tew gu ti na ik sang lei leu du, showroom ge mata tew a telop chang kereu mengeu chang kai gu. He, restaurant ga tew ra telop chang kereu kai gu. Studentme tew a nan zina gun chap sang kau. My request. Delhi ga gu tu lei zai na, leisi ketei a nei kau ram du lei ze lang gu lau. Especially mai Assam nan zina ke guang la da. Assamme leisi ketei a gun cham ri lei. Manipurme ne ngka ke lang ri lei. Leisi ketei a gu pa ne. Nagaland lei ze gun cham. Competitive exams gu ma thau lei dizai na, Delhi ze i lang ba de lei. Eu lei zina sia kau lei, pui la de lei. Heleu du, i kau ne, i nei dizai na, he, Delhi is the place. Ziegene, nangnui leisi ketei kau ramme, puipeu tew ze guang ze bam ramme, nangnui nam du lei ze Delhi ge lang ai hing su lau, anui bam ze la lei, nang penui gu career teleu ra hangge gu lau. And As you go to any other cities, be it Delhi, Bombay, Bangalore, bam sam sam tat ze bam leu du, learn to prioritize God. Hera du a ngai ne, ngai su lau, because as God says, if you want to bear fruits in every season, in each season, he should be a person who is established on my law, in my word, and do not walk with the sinners. Heugum ze, please learn to prioritize God. Heu ze, ningnui youthme haimena ta keseu dai nei lei, mai guang ze bambe youthme ruagene. 3 years, 5 years down the line, when we see again, especially nangnui youthme ruage leisi ketei ta ze bam leu stu, mata tew ze bam kau ramme. Anui Zeme ruage billionaire perai lang a kau, sau bam lau. Billion ba crore chang teset bam a kau. Anui Zeme ruane perai lang a kau. Anui Manipur ane pe hung gu rei da, Nagaland nai Assam bam mi. Anui Zeme ruane crore chang teset bam chang a kau. Ga rei wa heu, business tew ze bam kau ramme. I want you to take up this big, big challenge. I lei ze gu career ge, if God willing, I want to become secretary to the Government of India. Ze hulang mat lei. Apau peireige bam la rei, cabinet secretary. Hera ne nggia zai na, apau chang mai lei ze tew chang ra tew ra. Manipur gu position bureaucrats ram ra chief secretary tew chang lei ze tew ra. Heugum ze business tew kau bam zai na, nang gu business ze in tew zun mei ge, you become a billionaire. Tew lau. Leisi ketei kau ramme. You try to become, if you are to be engineer, become the best engineer. Elon Musk gum pat ra. If you are to become a medical doctor, nda na i medical hospital kat gu account finance teipeu i mpau kau. Doctor me nangnui gu private hospital a telop kang zeu zeu pei lau. Doctor tew ngkie langpeu a pekeu ge crore kena na tew lei pa. Sama kua heu. Pekeu gu pe hangge honor, pekeu commission peibe crore kena na lei. A gum gu level chang ma tew sang a. Let us excel in whatever we are doing, because God is willing to bless our people. Time has come. Mpuiki tew ra, electric pungwang ra, kat tew ra. I am still trying. I lei ze nran sang ran ze la lei. Ka Tamenglong gu DC tew ta bi leu du, Delhi a bam lu ze, apau mpui gum tew dene teleu a lau, electric gum tew pei guang la, i le ning la lei. Likewise, nangnui lei ze nangnui tewbe gu taram gene excel tew ra tew lau. Theology, tat kau ram du lei ze, I'm not leaving out. Aige si rabi gum pat ra. Pe gu message ramme, YouTube a kaibe ramme, nzina sang sang ne ngking ra la da. Hera ne hingnam maibe pum chang ra hangge, mi tew tewbe ta ge, tew chang ra hangge, anui haimena, youth bau kang, anui ba ge la de lei, tew chang ra tew ke lei ba sam ze, keseu lu ze, loi ra de lei, tuâ de lei, dam tie de lei, leu du, nangnui ngking zun ngking abe zene tuâ de lei, i nangnui ruage sumai le bam mai nei de lei, leu du, sumai dezaine tingchu, tat tuâ de lei, nangnui a hangge lei ze kelum mai ze bam mai lau, ngka Delhi ge bam lungge, Nagaland ge bam ze bamme, Zeme, makchai, Manipur ge bamme bamme, Assam ge bamme bamme, how do I try to reach out and impact positively? I'm also trying to find a way. So, a hangge lei ze kelum sau mak, kelum mai ze bam mai lau, ze dam mai lu ze loi ra de. Tuâ da. Suida, anui youthme hangge seu ai ze, rang ai dibe leine, pung ai lu ze anui suang dai rabe ge, anui nran ai ke lei, seube rang ai da. Pa ze a gu mentor, zene, apui apeu gum ze achu teleuibe ziemmena de lei. I ntaku ai de rabe ziemmena de lei, kane leuse du, pa ne achu teleu ai bei ze i lei ze, nungka flight ge kadaupeu gum ze i lei ze, Delhi University gene English Honours tew lu pat ze, family welfare gu Hell kangge gu lu ze ’ntatew de da la lei du. Engineering cell ge, seuze supervisor hangge, pa ne chu direct, seuze luai bei ze, rangkâng lei pei mak, seuze i naka service tew ze bam ze pa ne a hangge, seuze teleu kau de lei. Teleu bei ze i li ze, ringting teleu ze. Namai conference, aige i sap ze bam ze, pe ziene de lei, seube a gu testimony, seuze rang du ai lei. Conference wang dezaine, i ’mpuiki sia ne, gari Thar tei lu, tat mak dau lak lei, ze i alung ane ’nren ren ze, karchibe lu kau lak leu du, second hand leu du lu lei ze ’nren ze i, seuze namai conference suage i Thar lu lu wangbe ze. Zaine ringting ge, seuze i, Delhi ge ranggiabi ze, a gu flat tew ze i li ze, heki tew lui ze, seuze pa ne ringting teleu bibe ziegene, rangeu dibe lei ze i li ze rang du ai lei. Petai ge bam kelo ge, pa ne, nung karang di gum ze, first man to come, first office wang railangbe, and last man to go back. Office ke lei ze secretariat ge bam kelo ge. Anai ne wang railang, anai ne tenna lai, tenna dai lang de lei, office wang dezaine. Zaine office gene wang gap dezaine, tingmui kunta 12 changme i petai ge ’ntau ku ku lei. Computer tei lu ze project, project, project ne type tew, type tew, ai tei gu lau, ai tew lau, cha tew ze, pung 12, pung 12 changme ’ntau lei. Nung karang di gum ze, miramme officer tew de na, temi sai ze bam lei, ze ning bam lei, selus du. Seuze anui si tew ze bambe, petâ tew ane, sambi de lei, mata kanrenbe, seube ze. Tingmui, tingna, chimak ze, tat tingmui wang lu, tingmui gene pung 12 changme mata tew ze, seuze tew de lei, seube pa ne ngaibi ze, anui ziemme, ziemmena chang changme anui ringting, tew keli lu ze, mata ki kibe ngau dibe misongga ze lamui de lei, seube rang ai lei. Anui Delhi e bam kalu ge, si Jeremiah nai mâ advance Christmas tew lei. Advance Christmas tewbe lu ge, Assam pui kena hang lei, heleume, leu tew zun zun heleu hangge, azang kena, nangnai kau tâtew se, nangnai Delhi e kau tâtew ze bam laube pe kangpui ne. Kangpui du introduce tew, azang a tew lu ku da, pa hang a dau lu ku da. Delhi a gu pa, pa tew lu ku da kau, i ze wa sporting ze, BA tew bam ku rei da wa, ning reset kai de kau PhD doctorate ma tew leu de be i ning kau lei gu, pa hang a dau lu ku da, bi da heu. Kau a pe bam se, be, class 12 a lui du ku da, ta ku. Anui ziem lei ze gu ma kie kau. Assam du tiang me lei nui, se lu du pat tibe. Seuze class 12 ne dau di kau da, ne dau la rei de lei, anui youthme zeume wang ze bambe. San torrent tew ne kangpui du. Chuna ne anui skit ze, anui John gene, John chapter 11, Gospel John 11 gene, anui ntha gu lei, chapter 1 gene luibe changbe, seuze pei di da, chige scene dai zeu ze, teleupat deluibe la lei, scene ze, selus du, judgesme ne, seuze criteria ze, teleu ze lamui lei, penui judgeme, penui runne brief tew kam lu da, selus du i kecheîne rang ai ra da, time keeping lamui, 7 minutes, anui pei di da ze 7 minutes ntha ra da, 7 minutes nzu di, nzu da dena, penui ane count tew ta du lei ze rang lei. Penui gu act kena ntha lui lau, lui mak bam dizai ne ntha lui du dau lei, selus du 7 minutes keu dei na, marks kena score tew ta de lei ze penui ne rawaibe sai sui ze rang da, 6 minute keu dezaine warning bell, tung keube nsum time keeper lamui lei, cheu lei, chize, chi ra. Presidentme leine, or participantsme leine, reulus du wang ze lottery kuai ra. Presidentme ne mei, pe gu pe gu churchme participate tew ramme leine chuna, aige judges medai ge wang lu ze lottery kuai lau, i aize rang ze bam ka lu ge lottery, saune perai mei, saune tewna mei seube lottery naka wang kuai lau, ntha ramme leine, pe gu pe gu church memberme ne, zaine presidentme ne, wang lu ze lottery kuai dau de lei seube rang gai. Railangbe ge pei rabe ze, pe gu theme, namai Lazarbe gu story, pe gu theme, pe gu message ze, tau mi tau mak mei, seube, saune pei ra lau bei ze, ningchingbe, neume, folklore, pa ne peu lei. Relevance to the theme, aige rau ze lamui. Pakenabe ge, script and storyline. Script, pei rabe zene, kibam tew nriame, kipeilu, pa ne, flow and quality, chige, pa ne pakenabe pei gu, pakechumbe ge, acting and expression, pe gu acting, zene, samsabe, act tewbe gu, pei rabe, nam ibe neume lalong, pa ne, pie gu, pe gu voice modulation and clarity, ta leine pa ne pie gu facial expression ramme. Pa medaibe ge direction and coordination, direction, coordination, penui ntha ze bambe ge stage gu smooth tewbe, transition timing, team pela leine, penui pie rabe zene, mihut lungbe ne, mihut lungbe kuame, Mabauram pa ne pie gu lei. Pa mengeube ge creativity, creativity and innovation, chize judge tew rabe zene Mister Raluneume, ZNBC Tamenglong pa ne pie gu, chige symbolism, creative elements pa ne ta leine pie gu lei se rang da. Pa serube ge costumes, dress ramme pie ra hangge, Mister Haizuawang Neume, New Magulong, pa ne pe gu character, zaine costume pela leine, makeup, props pela leine pie gu lei ze rang lei. Pa senabe ge audience impact, audience pe gu suaipepe, pibe, pesiabe, pie ra hangge, Mister Kuchiheu Pame, Pangkang, pa ne pie ge gu, zaine timekeeper zene Namchung Riame, Longma, pa ne marks ze ta leine 100 marks kane penui ntha wang gu lei. Chuna anui skit ze ntha su ra hangge volunteersme apau podium ze lutua ra nang gu lei, aigene penui dekau kau acting tew gu da ze, lazer chaibe tak, ringsu daibe tak, dekau dekau tew da ze apau podium ze, reu du volunteerme hang medai hang mengeu wang lu ze apau lutua gai lau. Chuna ne anui skit ze Bible gu story, Bible gene rawai dibe lazer be rasam ze chuna ne anui ntha su de lei, chibe rang ai da, tatpat tat gu pat tew mak ze anui king mi ze, pie mi ze, pie kelei loi mak tâne bam mei ra, zinai complain wang lei. Kechîngme ramme pesuage, anui gu leaderme ramme, penui tingkum pie dezaine 60, 70, 80, 90 ku ramme pesuage ntau dam program luibe changbe ntau ze bam, youthme ramme pesaime tat kam di daigum ta lau ze, anui gu leaderme ramme rang lei, namai anui ngia rabe nchua mai run de lei, chibe ziegene, namai ane luibe changbe anui haimena bam lu ze, lui lu ze kelum zun ne lu ne bau lei, chibe rang ai da, haimena tat kai mak ze pie mi ze pie lau, chibe rang ai da, volunteerme please, aize photo ra. Check. Hello. Volunteers ang ze bamme, volunteersme nangnui alia pesuame wang ai ze, ai hebam teleu ai lau ze bang nui ze naka rang ai dai ze lamui. Volunteersme, nangnui pesuame wang ze, ai hebam teset, ai teleu ai lau ze, nangnui ze bam arrangement tew rangge kiam ai ze lamui. Zaine judge, judge ma hangge chair, judge ma hangge chair nangnui teleu gai lau ze nangnui ze rangsi gai dai ze la. Naka anui Bible skit ze su gu da ze, aige wang ai ze bamme, ai hall ge bamme leine, ntau mi ze ntau gai lau ze nangnui ze kiam si dai ze lamui, hegei da kane, nangnui, aige nangnui kiname, nangnui sime, zene nangnui ramme, aige skit tewbe ge nangnui du pie mi ze pie lau ze nangnui ze kiam si dai ze la. Zaine, aige penui ne chit lottery kuai gaibe ge. Lottery kuai gaibe ge, aige, anui total teset, eight lamui, first ge wang rabe, Deige, second, New Beisumpui, third, TUBC, fourth, Mpangkang, fifth, Magulong, sixth, ZNBC Tamenglong, seven, Mendu Baptist Church, eight, Tousem Part 1. Aize serial wise tew ze penui tewkeu gu da ze, tew ram leine nangnui du keda le lau zeu ze, nangnui ze rang dai ze lamui. dressing tew bi a. Rang a de lau. Railang a ma dau lak ne. Anui gu necktie de. Choir me du. Song leader me du. Mâ ke rang ai de ra, azang bau dressing tewbe ziegene, leading choir bau, heleu kat leu zu nangnui ne ngua tew ri lau, penui ngka dressing tew ze bambe ziegene, leading choir bau dage request sui lamui nangnui heleu kat leu zu, nangnui tew dau bui ri lei ze, rai lamui.